Šveľová Brožďa. Před 10-11 letami sú jo v Ochozach a ja som tiež nesem vedela, kak sú spočatky byli. Steješe na farskim dworze tuta Brožin, aby so nimali sypnęła. Also schon, da nie by jac toho stała. Gdyni Schroederowa farka, kotraż jo w 90 latach była, je so pracowała, je so cicha krywa. Ale nucka byše schon, nie byše kmane jac. A da jo nasz kniez Waja, wesny przedstycza, tedy hiže był, ze Pfarrerem, kniezom Jordanowem, da su se dojednali, hać może ništo za wukowanie tutaj Brožne czynić. A su jedno towarstwo założyli, towarstwo Šveľová Brožin, zapisane towarstwo. A su so potem w przychodnych latach pracowali, so se to šo odniesce, na jeden psychiatrski zawód do Dżiwina, po moim zdaczu, Rösch, ona reka. Może se dopełnić. A te su schon wumienili te szpatne rady, nite, nanite hižo. A su tuto Brožin przedstawili na denjecische miasto. Also, a nitko je, also nasze tute towarstwo, kniez Waja, to nie jara hibičiwe, a w posledních latach sme telko małych kulturnych zariadowania mieli, aber štož reka kafetreff, niekotore razy w Lieczu, dokež w zimie nie może se to używać, tam tepine, tam nie może się to pić, nie może się jen dowolić. Poslední kruč sme jo ten kafetreff činili, a serbske spěwy zpívali, Juliana Kaulfürstova, so ona stara, jaka motivatorka za slepjansku kunštinu a za Vochozy. Ale nitko, je tam tež mały muzej, tak rec, mała wustajenca w tej Nowej Brožni, na prawym boku, a na lewym możemy so hromadzić.